Okay. Ikaw malisangan, Ken? Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Pagmulan tane pu ngeni, pigunaman ing dalan ning sala o ing Via Lucis. Talakad tamu pu. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Kristo, Paskuan ning Dios, Kristo, midaun ya. Mete at mikutkut ya, dapot ngeni pabie ya. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Magsaya ka, o yatu, Ginu migtagumpe ya. Sala king kasalanan, pati na kamatayan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Kapatad, nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king pangasubli nang mebie. Uling ing taung mete na, ikalabis ne king upaya ning kasalanan. Inya ikayu man, ibilang yu nang mete na king kasalanan ing sarili yu. Dapat mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lakaran taya ngeni ing pamaglakbe ning kasalpantayanan, ing dalan nang sala. Antimong anak ning sala, ampong talapatutu ning sinubling mebie Ginu. Pigunaman taya ing pangasubli nang mebie Kristo, at akit taya ing dalan ning sala, a papaslag nang Kristo karing bie tamu. Ing mumunang istasyun, Jesus pepakit ya kang Mariang ima na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pakamalan kung kapatad, ing banal tamung tradisyun sasabian na, king Jesus a sinubling mebie, pepakit ya king Indung Birhen. I San Ignacio ning Loyola, sinulat na king agyang iti e ya mababanggit king Banal a Kasulatan, dapat yang intindian ing buri nang sabian. Potang mababanggit king kasulatan, king pepakit ya pa karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uling ing Indung Birhen, ya ing masolung mekirake king kasakitan ning krus. Ya mu naman ing mumunang makirake king saya at tula ning pamanyubling mebie. Ngeni misan pa, king tula ning pamanyubling mebie, damdaman na lang Maria king pusu na ring amanung, "Babae, oyan ing anak mu." Minaliwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imala na. E ne makabalut king sugat ampon daya ing katawan nang Jesus. Nune tangalan ne ning Birhen Maria ing katawan ning anak na, a makabalut king kamalan ning pamanyubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapamilatan ning metung anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan. Nune king pamitagpu ding miindu, likuan neng Jesus ing kutkutan, ban ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. Kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malugud ming Ibpa, inalilan mung tula ing lungkut ning Nuan a Birhen Maria, king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Potang daranas kami lungkut king bie mi, pauli ning kamatayan, kakaluluan, danup, ampong king alang hustisya. Ika sana ing maging panibatan ning tula mi, king kapamilatan ning saup ning Indung Birhen, miras kami naman sana king maligayang kayarian mu, at magkamit king bie alang angga. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man manggaman king alang angga. Amen. Atlu nang aldo ing milabas, ing pamanintun da maliswas, ala yang la malingkut-kutan, nukarin dede da ing Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing kaduang estasyun, ing pamanakit da ring alagad king alang laman a kutkutan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inya milayi ya pin at minta kang Pedro at king metung pang alagad a pakamalan nang Jesus, at ngana, "Kingwa re ing Ginu king kutkutan, at e mi balu nung nukarin de binili." Inya i Pedro linwal ya kambe na nitang metung pang alagad, balang munta king kutkutan. Miyagnan lang milayi deting adua, dapot itang metung ya alagad auna ne, pablasang mas masalusu yang mulayi kesa kang Pedro. Mumuna yang miras king kutkutan. Siniro ya at ikit na king kilub ing telang lienso makabili king gabun. Dapot e ya melaus king kilub. I Simon Pedro a katuki na, karas na, tambing yang melaus kilub ning kutkutan, at ikit na la king gabun ding telang lienso, anti mu rin itang imalan a penakap da king buntuk na. Iti e re kayabe ring telang lienso, nune makatuklip yang magdili-dili king metung a lele. Kanita itang metung a alagad a makaunang miras king kutkutan, linub ya naman. Ikit na at sinalpantaya ya. Angga ketang penandit a ita, e ra pa atalastas ing sasabian ning kasulatan, king sukat kang Jesus ing subli yang mie. Ding alagad, minuli na la keta karela kanita. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O alang anggang Ibpa, pupurian ampong pasalamatan da ka king ganaka, lunus ampong lugud mu, lalung-lalu na king pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan da reteng kalam, papakit mu kekami ing kabaldugan ning bie, ing atin kami pang panaun para magbayu at sumulung king pamibie-bie mi. Sumangid da ring kapagsabukan a daranasan mi. Aduan mi, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi king Ginu ming Jesucristo, a sinubling mebie, kalupa ning alagad mung i Juan a kaluguran mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Misan na bang kamaranun, minta ya king keyang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, bang kenang Jesus keyang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing katlung istasyun, i Jesus pepakit ya kang Maria Magdalena. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Maria atyu king lual, king lele ning kutkutan, manangis ya. Kabang tatangis ya, siniro ya at linawe kilub ning kutkutan. At ikit ne la karin ding aduang anghel a makaimalan a maputi. Makalukluk la ketang pibilyanan king bangke nang Jesus. Ing metung atyu king kabuntukan, at ing metung naman king katumbanan. "Babae, bakit tatangis ka?" ngarang kinutang kaya. Mekibat ya, "Uling leko re keni ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Inyang asabi na iti, melikid ya kagulutan na, ikit neng makatalakad karin i Jesus. Dapot e ne akilala king ya pin ya i Jesus. "Babae, ba't tatangis ka?" nganang kinutang Jesus kaya. "Ninu wari ing panintunan mu?" Bala nang Maria, ya ing hardinero, inya ngana kaya, "Nung ika ing midayu kaya, Ginu, sabian mu rugu kaku nung nu me binili at puntalan ke at kunan." I Jesus ngana kaya, "Maria." Lepitan ne at ngana keya king Hebreo, "Raboni," ngana wari, "Maestro ko." "E mu ku tatagkilan," nganang Jesus keya, "uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa, bagkus mako na ka't panintunan mu la ring kakung kapatad ku. At sabian mu karela, king aku paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at Dios yu." Meko ya pin i Mariang tubu Magdala, at belita na karing alagad, "Ikit ke ing Ginu," at king ya ing pasabi karela kareting bage. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mapamakalulung Ibpa, malunusan karing makasalanan. Agyamang maralas kaming mikakasala keka, pauli da ring kaynan mi, malugud mu kami pa muring tatanggapan ampong patawaran. Manatili kang malugud kekami, bista man e kami mangaintuliran king lugud mu. King kasaupan ampong alimbawa nang Maria Magdalena, ituru mu kaming lugud keka, king mabilug ming pusu, kaladua, kaisipan, ampong sikanan. Ban pagdalupan da kang parati karing mangapalyari king bie mi. Iti sana ipagkalub mu king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ing pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ing kutkutan, ngara ring kayabe ra minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya? Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kapat a istasyun, i Jesus pepakit ya king dalan papunta Emaus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita mu ring aldo ita, ring adua karing alagad nang Jesus, papunta la king metung a baryu a meyaus Emaus. Anggang 11 a kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan, mipagsalita la tungkul karing sablang bage mengapalyari. Ngeni, kabang mipagsalita lang makanyan, i Jesus mismu lepitan na la king dalan, at inagapayanan na la king pamaglakad da. Dapot agyang ikit da ne, e re pa akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la at malulam la lupa. Ing metung karela i Cleopas, kitang na keya, "Ika na sigurung dili yu keti Jerusalem, ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang Jesus. "Itang sablang mengapalyari kang Jesus a tubu Nazaret," ngarang mekibat. Metung yang propetang mekilalang mayupaya king pamagsalita na't dapat arapan ning Dios at ding sablang tau. Kanita i Jesus ngana migsalita karela, Kayna yu yata isip? E yu abut paniwalan ing sablang tiru ding propeta? E wari mitalaga king ing Kristo sukat yang dumalan karing anti kareting bage, at kaybat milub ne king keyang ligaya? At pepalino na lang Jesus ding sablang sitas da ring kasulatan a makapatungkul keya, magmula kang Moises angga karing sablang propeta. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mayupayang Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo, ya ing dalan ampong bie mi. Kabang maglakbe kami keni king yatu, kalupa ding alagad king Emaus, ibuklat ampong palablaban mu la ring pusu mi, ban aluguran mi la ring amanu mu, at akilala mi king Jesus, ya ing magsalita kekami, anggaman ngeni king Banal a Kasulatan. Gawan mu kaming mayap a talapatutu ning mayap a balita mu, at saupan mu kaming daptan ing tuturu na king bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Mipnung pasalamat kinua neng tinape, irasu ne at binie ne kekami. Mibuklat lang mata mi, Ginu akilala mi, mabie ya ing sinabi na. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kalimang istasyun. I Jesus akilala re king pamamirasung tinape. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang milalapit na la Emaus, ing baryu a pupuntalan da, pepaulatan nang Jesus king bisa ya pang sumulung king pamaglakad na. Dapot inataha re, ngara, "Tuki na kayu pamu kekami, Mabibengi na at malapit nang lumbug ing aldo. At sinalangi ya king bale kambe ra. Inyang kasulu na la king lamesa, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya king Dios. Kaybat pemirasu ne ing tinape, at binie ne karela. Kanita la mibuklat a mata at akilala re. Dapot mewala ya king panimanman da. Ngara kanita king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusu karing salu ta, inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan at palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita murin at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11 ampo ding aliwa ra pang kayabe a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie, at pepakit ne kang Simon." Ila namang kanita kinuwentu ra nung nanu ing mepalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O mapamatulang Ibpa, ing pakamalan mung Anak, ya ing meging tinape ibat banua a pagkabie ning kaladua mi. Ibuklat mu la ring mata mi, ban akit mi la ring kapatad ming sasala king oras ampong daranup, at alang kabiayan ampong kapanintunan. Manakit la sana kekami taung maging kasangkapan ding lugud mu ampong ganaka mu. Saupan mu kami namang maging tinape a mepirasu ampong midake para karing kapara ming tau. Dakal a pa sanang tau ring matagkil a pusu, ban aluguran da ka king banal a Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Salamat keka, O Ginu. Salamat king bie a misubli. Salamat king bie a mibangun. Salamat king kekang kapayapan. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na Ing Ginu kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kanam a istasyun, i Jesus pepakit ya karing alagad na. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kasalukuyan dang pang pisasabian-sabian iting sabla. Inyang kabud-abud ing Ginu mismu linto ya busal da. At ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Mengatakutan la't ginalgal, bala ra metung yang multu ing akakit da. Dapot ngana karela, "Bakit maliligalig kayung makanyan? At bakit magari ing pamikakunu karing pusu yu? Lawan yu la reng gamat ku ampong bitis, at akit yu king aku pin, ala nang aliwa. Tagkilan yu ku at akit yu, uling ing multu ala yang laman ampong butul, antimo ing akakit yu kaku." Inyang asabi na iti karela, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa murin makapaniwala, pauli ning tula ra't pangapamulala. Makagyung makatalakad lang mangatilihan karin. Inya nganang sinabi karela, "Atin kayung nanumang pamangan keti?" Inapagan deng kapirasung asan a dinerang. Tinggap ne iti at saka ne pengan king durungutan da. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O malunusan ampon tapat meng Ibpa, pakaluluan mu kami karing panaun a magduda kami king upaya ampong ganaka mu. At potang manintun kami pang tanda o mala ban maniwala, papanatilian mu kaming maging malapit pa king Anak mu, at e mu paburen mikakawani kami keya. Uling ala kaming agawa nung makawale kami keya. Ya ing tanaman a ubas, at ikami ing sangang sukat mamungang bungang manatili. Saupan mu kaming maging talapatutu karing kapatad mi a magkulang kasalpantayanan ampong kapanayan kang Jesus. Iti aduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ikit mi ya ing Ginu, pabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ikit mi ya ing Ginu, pabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Kapurian keka, O Ginu, O matagumpeng Dios at Ari mi, pakalulu ipakit kekami, at bayung bie ya na ing kamtan mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu, kapayapan kekayu payabut na ning Ginu. Ing kapitung istasyun, i Jesus dininan na lang upayang mamatawad kasalanan ding alagad na. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. I Jesus ngana karela, Ing kapayapan mantabe kekayu. Nung makananu na kung tinubud Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud. Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la at ngana karela, Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran. King kamatayan mu linubig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang kapatawaran, malugud kang manenaya kekami, potang darayu kami keka. King kapamilatan da ring kasalanan ampong kakulangan mi, lipat na nita, kalupa ning metung a tatang, king bulagsak nang anak, makasadya ka namang mamatawad kekami. At babalik mu ing mewala ming dangalan bilang tune mung anak. Turuanan mu kaming mamatawad karing kapatad ming mikakasala kekami, kalupa ning pamamatawad mu kekami. Ipaganaka mu kekami, king e kami mipatawaran, nung e kami bisang mamatawad. Ibie me kekami ing espiritu ning kababan lub, ba ming atanggap ing pamagkulang mi, at mikasikanan lub kaming manyawad kapatawaran. Ipanigapu mi iti keka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Inya pala ring pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Mapurul da naman ding isip yu, anggang ngeni e yu pa paniwala. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lungub king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ing kawalung istasyun, i Jesus pepasiknangan ne ing kasalpantayanan nang Tomas. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Ngeni i Tomas a meyaus Kambal, metung karing 12, e re kayabe inyang dinatang ya i Jesus. Inyan ding aliwang alagad belita ra keya, "Ikit mi ya ing Ginu." Mekibat ya, "Subali mu nung akit ku la ring bakas a likuan ding paku karing gamat na, at tagkilan king gamat ku ing katalindikingan na, e ku maniwala." Walung aldo kaybat na nita, ring alagad pasibayu atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul pakakabat la, dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad busal da. "Ing kapayapan manatili kekayu," nganang minyabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing taliri mu, lawan mu, o reni ring gamat ku, at iabut me keni ing gamat mu, at ibili me keni ing katalindikingan ku. E na ka mikakaduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana keya, "Meniwala ka uling ikit mu ku? Nuan la retang bista man e ra ku ikit, dapot maniwala la." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sablang upaya, dagdagan mu ing kasalpantayanan mi, lalung-lalu na karing panaun a daranas kaming kapagsubukan king bie mi. At potang ala na kaming apanaligan, nune mu ikayu. Dinan mu kaming kasalpantayanan, agyang kasindagul mung butul mustasa, dapat makapaglipat karing bunduk ning kelang kapanayan. Saupan mu kaming mipasyag king kapanaligan mi king Anak mu, ing Ginu ampong Dios mi. Lalung lumalam sana ing pamangilala mi keya, ba mi yang asayuan ampong aluguran, king kapamilatan da ring kapatad mi a mangailangan lingap ampong lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu, ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu, king kamatayan mu, o Ginu, tinupig mu ing kamatayan mi, king pamanyubli mung mebie, sibli mu ing bie a pinating mi. Ikit mi ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu, kapayapan kekayu payabut na. Ing Ginu. Ing kasiam a istasyun, i Jesus pepakit ya king dagat-dagatan ning Galilea. Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Pepakit yang pasibayu i Jesus karing alagad, keta king dalampasigan ning dayat malat ning Tiberias. Anti keni pangapalyari. I Simon Pedro ngana karing kayabe na, "Lumigo ku, tuki kami keka." Ngara keya, "Meko la pin at sinake king bangka." Dapot itang kabukas a ita, e la menikwa nanuman. Inyang saslag ne ing aldo, i Jesus atyu king pasigan, malapit king danum. Dapot ding alagad e ra balu king ya i Jesus. Minaus ya karela, "O anak, atin kayung arakap a yasan?" "Ala pung bitasa," ngarang mekibat. Ngana karela, "Ibaldug ye ing lambat yu king banda nang wanan ning bangka, at atin kayung akwa." Bildug de pin ing lambat, menikwa lang tutung dakal a yasan. Inya e re asaka-saka king bangka ing lambat. Ing alagad a pakamalan nang Jesus ngana kang Pedro, "Ya pin ing Ginu." Kabud dimdam nang Simon Pedro king ya pin ing Ginu, dimput ne ing keyang balabal at belabal ne king katawan na, pablasang kulang namu lubas yang lubus, at linundag ya king danum. Ding aliwang alagad, sidsad de ing bangka, guguyud de king danum ing lambat at mitmung asan. E la binang marayu king pasigan, atin la mung dinalan a yarda karayu. Inyang mekasaka na la king pasigan, disnan dang ating mapilan a tinape karin, at atin aping mibaba ya, a ating asan a makaderang babo na. I Jesus ngana karela, "Meko keni, magalmusal tamu." Metung man karing alagad, alang mengangas kinutang kaya, "Ninu ika?" Balu ra king ya pin ing Ginu. Inya linapit ya i Jesus, kingwa ne ing tinape, at binie ne karela. Makanyan mu naman ing depatan na king asan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing bie mi manaliwa ya at mangap mung kabaldugan. Nung atin kaming kamalayan king pangayatsu na busal mi ning Anak mung Jesus a sinubling mebie, pagkaluban mu kaming sapat a lugud ampong kasalpantayanan keya, ban akit mi yang tataid ampong manantabe karing komunidad mi king dalan ning pamidamayan ampong katuliran. Paramdam mu kekami ing pangayatsu na, potang balamu wari e mamunga ing obra ampong pamagmalasakit mi. O kaya naman e susulung ing bie, lipat ning pamagkapilit ming magbayu. Paramdam mung kayabe mi ya karing pibale-bale mi, at pamisulu-sulu na ning pamilya mi. Pagkaluban mu kaming ganap a kamalayan king pangayatsu na busal mi, potang mititipun kami king pamanalangin, pamipasyag da ring amanu na ampon king Eukaristia. Uling kanita kami sisikan ampong sasaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Meko keni, duku tamu king Ginu. Meko keni, samba tamu king Ginu. Malaus king bale na inibie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Ing kapulung istasyun, i Jesus gewa neng pamuntuk ning balayan na i Simon Pedro. Samban da ka, O Kristo, at layun pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang kayari rang mengan, ngarang sinabi kang Pedro, Simon, a anak nang Juan, kaluguran mu ko migit king lugud da kaku reti? Mekibat ya i Simon Pedro, Wa, Ginu, balu mu kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring bisero kung tupa. Inulit nang sinabi nang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? Wa, Ginu, nganang mekibat, balu mu naman kaluguran da ka. I Jesus ngana keya, Pastulan mu la ring tupa ku. Katlung ukdu i Jesus ngana, Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko? I Pedro melungkut ya, uling i Jesus katlu na nang ukdung kitang kaya, Kaluguran mu ko? Nganang mekibat kaya, Ginu, balu mu ing sabla, balu mu ing kaluguran da ka. I Jesus ngana kaya, Pakanan mu la ring tupa ku. King kamatayan mu linupit Pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ginu ampong Ibpa mi, ing lugud a pepakit mu kekami alang kasing para. Binie me ing bugtung a Anak mu, ban itimawa na kami ibat king pangayalipan king kamatayan, papunta king ligaya ning pamanyubling mebie. Ibuklat mu la ring pusu mi, ban aluguran mi ya ing kawan mu. Uling bukud king pamagsilbi mi, asuklian ing degulan ning kayapan mu kekami. Ituru mu kaming mitipun karing aliwa mu pang malililing tupa, ban maging metung ne mu ing kawan mu. Potang ikami naman ing malilili ampong darayu keka, paralan me i Jesus, ing mayap a pastul. Ba na kaming kargan karing pago nang makapasno, at ibalik keka king mipmung tula ampong pamagsaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang pulisan. Malaus tamu kambe ring masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Ing ka-11 estasyun. I Jesus tinubud na la ring alagad king mabilug a yatu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kanita naman, ding 11 a alagad, minta na la Galilea, ketang bunduk-bundukan, karin nung nu na la pepapuntalan Jesus para makikit kaya. Panakit da kang Jesus, siniklod la king arapan na, bista man ding aliwa atin la pang kapikakunwan. Lepitan na lang Jesus at ngana megsalita karela, Ing sablang kayupayan karing banua ampong keti sulip, miyabie kanaku. Munta kayu, uli nita karing sablang bansa, at gawan yu lang alagad ku. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, at ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, wa, angga man king kapupusan ning panaun. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Panalangin. O Ibpa ampong Ginu ning pupul, i Jesus tinubud na la ring alagad na, ban iyatad da ing mayap a balita karing sikote ning yatu. Nganang sinabi karela, "Manalangin kayu king Ginu ning pupul, gawan mu kaming talapagobra ning mayap a balita." Nung nukarin ating sukal a lub, bustan mung itanam mi ing lugud. Nung nukarin ating kamua, kapatawaran. Nung nukarin ating kapikakunwan, kasalpantayanan. Nung nukarin ating karalumduman, sala. At nung ating kalungkutan, tula. Panandaman mi sana, king ikami mu ring tutubud na kami karing komunidad mi, ban maging kasangkapan ning pamipalaganap king mayap a balita, king kapamilatan ning pamibie-bie mi antimong mayap a Kristiano. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man manggaman king alang angga. Amen. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua, bustan yung tumula ya ing yatu, bustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Ing ka-12 istasyun. I Jesus pepaitas ya banua. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua king akakit da, at ing metung a biga pinana ne king panimanman da. Makatalanga la pa banua, inyang kabud-abud linto la king arapan da ring aduang lalaking makaimalan maputi, at ngara deti karela, "Lalaking tau Galilea, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? Iti mu ring Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yang ikit paitas banua." King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo a sinubling mebie, makalukluk ne king dane mung wanan. Pota sanang pilit mi yang panintunan karing biga, iyarap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu. Mabiasa kami sanang kilala karing kapatad ming mangailangan king kasaupan mi, at potang sosobra kami lugud kaniting lilipas a yatu, ipaganaka mu kekami na ing tune ming parasan, Iya pin ing bie a kayabe da ka king banua. Uling ika ing mabibie ampong magari, kambe nang Jesucristo ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ginu ning lugud, Ginu ning bie, Aleluya. Salamat king bie kami bibie, Aleluya. Sut kaladua isip sikanan, Aleluya. Mipnung kapurian, mipnung tula, Aleluya. Ing ka-13 istasyun. I Jesus atyu busal da ri Birhen Maria ampon ding apostol kabang panayan de ing panyatang ning Banal a Espiritu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras la king siudad, tinaglus lang menig ketang kuartu, king kaduang pisu a pitutuknangan da. Atilu kareti di Pedro at i Juan, i Tiago at i Andres, i Felipe at i Tomas, i Bartolome at i Mateo, i Tiagong anak nang Alfeo, at i Simon a Zelote, at i Judas a anak nang Tiago. Deti mititipun lang parati, misasanmetung la ngan king pamanalangin, kambe ra ding mapilan a babai, at i Mariang ima nang Jesus, at kambe ra ding kapatad nang lalaki. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpang makarandam king sabla, ding apostol kayabe ning Birhen Maria, makatipun la ban manalangin para king panyatang na ning Banal a Espiritu. I Jesus sinabi na naman, "Nung ding adua o atlu kekayu makatipun la king lagyu ku, karing busal da atyu ku." Ituru mu kekami ing ulaga ning maralas a pamanalangin, ban panandaman mi ing pamanantabe nang Jesus king bie mi. Ibie me kekami ing Banal a Espiritu mu, ban mibayu ya ing lupa ning metung yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Veni, Sancte Spiritus, ume keka, Espiritung Banal. Veni, Sancte Spiritus, ume ka, Espiritung Banal. Kapnuan ding pusu mi, kapnuan ding kaladua mi, kapnuan king sikanan, kapnuan king kausukan. Veni, Sancte Spiritus, ume ka, Espiritung Banal. Veni, Sancte Spiritus, ume ka, Espiritung Banal. Ing ka-14 a istasyun, i Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud dimdam da ing balamu byung ning masikan a angin ibat banua. At dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti misagsag la, at ing balang metung karing apostol, mika atin ya metung kareti king kabantukan na. Mikapmuan la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing miyayaliwang lengguahe, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Ing ka-14 a istasyun, i Jesus peparalan ne ing Banal a Espiritu ibat king Ibpa. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian, uli ning banal mung krus at pamanyubling mebie, inatbus me ing yatu. Inyang miras ing aldo ning Pentecostes, Ding apostol makatipun la king metung a lugal. Kabud-abud dimdam da ing balamu byung ning masikan a angin ibat banua, at dinagulgul king kabilugan a bale a nung nu la pakalukluk. At ikit da lang linto ring balamu dilang api, at deti misagsag la king balang metung karing apostol, at mika atin yang metung kareti king kabuntukan na. Mikapmuan la ngan king Banal a Espiritu, at migmula lang migsalita karing miyayaliwang lengguahe, agpang king pigkalub nang upaya karela ning Banal a Espiritu. Kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang kang maligaya. Panalangin. O Ibpa ning sala, panibatan ning sablang mayap a kalam, itubud me ing Espiritu mu kekami, kambe ning upaya ning metung a masikan a yangin. King kapamilatan ning Api ning kabiasnan mu, ibuklat mu la ring angganan da ring kaisipan mi, ban akit mi king tutubud mu kami bilang mabie kayanib ning katawan nang Kristo. Tangkilan mu la ring dila mi, ban midalit kapurian keka, karing e na ayabut ing upaya ming magsalita. Uli nung e ne kayagum ning Espiritu mu, ikaming anak mu kapilan man, e mi ya ayangat ing siwala mi karing amanu ning kapayapan, ni apasyag ing katutuan, king Jesus ya ing Ginu, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu, antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Mete dapot mabie ya, ala nang aliwa. Usal tang manatili angga king kawakasan. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Sinubli yang mebie, alleluia. Alleluia. Pamupus a pamamasa. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ating mayakit a miyayaliwang palatandanan king aldo, ampong bulan, ampon karing batuin. At keti king labuad ding bansa, mangasakitan lang e mu nanu. E ra balu ing sukat dang daptan, pauli ning alingongo ning dayat malat, ampo ning malimbuyung alan. Ding tau mangaliping la king galgal, ampon takut king pamanaya ra, king ume nang dugpa king yatu. Pablasan ding puersa na ning banua, mangalisya la king sadya rang dalan. Kanita ya palto ing Anak ning Tau, daratang ya babo ning biga, kambe ning upaya ampong maragul a kamalan. Potang deting bage, magmula na lang makapalyari. Talakad kayu ampong matna, ampat ing pangakabus yu milalapit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kamatayan mu linupig mu ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka maligaya. O Ibpa ning sablang panaun, pawaga mu kekami antimong anak mu, ing tune kapanayan mi ya ing kaganapan ning bie a pagkalub ning Anak mung Jesucristo. Iti e ya maging kekami, nung e kami magobra para king migit a kamakatuliran a pamirakayanan da ring galal a manibatan keka. Saupan mu kaming talakad matulid, lalu na potang mimina ing kasalpantayanan mi king magligtas nang dapat Jesus. Tatalakaran mi la naman sana ring matulid da ring aliwa, lalu na retang milalako kapanayan, uling lulupigan na la ning kasakitan. Patatagan mu kami ating kasalpantayanan, kapanayan ampon lugud mi. Ibuklat mu ring asbuk mi, ban igulisak ming masikan, Maranata, Ginung Jesus. Ngami wari, datang na ka, Ginung Jesus, katuparan ning bie ampong kapanaligan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a bengi pu. Reyna ning banua, tumula ka. Aleluya. Mauli ya ing yatu mung bela. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Paldas mu lukas na Maria.